Taakku tikilluarititaarput tredje pladsi tikilluaritsi. Shotgun King, the final checkmate. Eqqaamanngilara qangarujussuarli spillerakku. Taava spilliariunaallartippoq. Takuss. Taava una siumut. Nå. Taava ingerlaarsortinnerani. Una qanoq ingerlava. Happy. Jackpot. Jackpot. Uncle Beach. Beach. Uncle Cletus. Barbecue. Ja. Aa, taamaalisinnaavunga. Taamatut. Maybe him. Here we go. Aana sequmittussaanngikkaluariga. Spilli aallaqqaataaniartarlugu. Perla. Et. Kasi. Sorry. Imassartaa taamaaginnarpaa. Naa. Wait a minute. Thank you. Okay. One more time. Taamatut unammisassaavoq uannut taava. Taluarasuunersoq kisianni misilittagariaqarpakka. Jakkon. Uncle Beach. Alai. Jackpot. Amazing, nuann. Lord, bang, bang. Naluara suunersoq kisianni iluatsittariaqarpara. Bang. Bang. En, to. Easy peasy. Nalunngilara qanoq iliuuseqarnersoq kisianni taakkua kapisisinnaapput toorpillimika. Ingasaluumisut. Maybe this. Maybe. Aa, ungusaalerpunga. Wow, that's been staring at me for years and I never pieced it together. Apuuttoqassanngilaq. Eqqorni massa jaqqittariaqanngilarluni. Taava. Okay. Bye bye. One. Juuikaarsinnaanngorpunga. Kaarsinnaanngorsimavunga. Taava, ui. Teriarki. Taava. Uuma puulukerpaanga, uuma krydserpaanga. Taamak. Kunngikasik sumiippit? Kiisami. Annerunarpasinnaavoq. Kalattajaarnalaaramiuk. Ilissinnut ajornanngitsuarassagaluarpoq. Positiverneq ajorama uanga. Damage. Easy peasy. Aninguivunga. Aninguerpasippoq. Innarnakkusoq. Okay. Ooh, big boss. Hey, yo. Crap. Ah! Yep. Yep. Ava. Uuma iluatsigisorujuuai. Taava ukkunassusinnaanngilanga. Hallo. Æs. Æs, sorry. Reload. Bitch. Oj, oj, today. 14. Ungusaagama. Qanormi tutorial pisorsinnaava? Easy peasy, squeezy peasy. Soorunalimi kamera. Japs, japs. Ai. Maybe. Yep. Pinngortuaana ajunngilaq numaginiaqinisi. Aasiansera. Pua. Apua, apua. Siaanseqanngilanga toqunniarpara. Bla, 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 bla. Hallo. How are you today? Next. Roona sunaanersoq toqqorpasikkusoqqa. Imaat siamaan. Bang, bang. Cinnamon. Ai. Ding, ding, ding. Taava. Bang, bang. One. Vidi, vidi, vidi. Aamma pisarivaanga, aamma pisarivaanga aamma. Suu, naaniartaalerpara, narsarsimassavat tamassi, bye, tallimat takuss. Kisianni. Suu. Bye. Bye bye. Bye bye.